Yna, bydd nhw allan am dro i berllan coed yr olewydd, neu mynydd yr olewydd. Roedd hi'n dywyll ac yn dawel yno o dan yr hen goed llwyd. Dechreuodd Iesu siarad efo Duw. Yn nhad, rwyt ti'n gallu gwneud pob peth. Wneud i fachu bi rhag gorfod diodda a marw fel hyn. Ond os wyt ti'n dweud fod yn rhaid i mi fe wna i unrhyw beth rwyt ti'n ddweud. Yna, yn sydyn, daeth golau torchau rhwng y coed. Roedd pobl yn dod. Milwyr, pob un efo ffon a chleddyf. Judas oedd ar y blaen. Iesu, meddai, a'i gusanu ar ei foch. Dyna oedd yr arwydd i'r milwyr. Arwyr iddyn nhw fynd a Iesu i'r carchar. Fe wnaeth ei ffrindiau ei gorau i'w helpu, ond doedd Iesu ddim eisiau i neb ymladd. Felly, rhedodd pawb i ffwrdd a'i adael.